Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Wala siya, wala siya. What's happening? wala. Andyan na sa ninyo. Sa bago ng connection. Okay, madali lang po mga tugang ta. May adjustment lang dito sa tuyang cockpit. Yan. Wala tayo. Dali lang. Ayaw tumakbo. Why? Oh, why? Ayan. Ayaw siya. Wala talaga. Hindi siya nag-on air. What's happening? Morning po, Webes ko niya na. Fet sa 27 na St. Jude. Gabos na mga paraan tabay ta dyan. Ride na hapon. What's happening? Yan na, lahat na inon ko na yung lahat na may markings dito. Yeah. Ayaw tumunig, Chard. Dali lang. Wala audio, video. Yan. Lamang dyan ang nag-uran-uran ha. Taod-taod ta po na niya to. May mga makakahurong kita tawi sa programang Tingog kan Banwaan. Ito po yung kanya. Yan. Yan. Nadali mo mga Chard. Pinasabi ko sa iyo. Ay, hinanda ko na gasaran. Yeah. Iyaon pa lang ki Chard ang sikreto. Di ba? Ito yung sa bagong sa cellphone na. Yeah. Huha! Ray na aga. Ano daw lamang kung iraong gamutabi? Dakul baga nag-react, nag-upload, nag-text sana igwaman sa tuade. Sundo man kita ng alas 10:30 tabi. Tingog kan ba na Webes 27 kan Abril taon 2023. Sugabos tabing devotos man ni St. Jude. Pasalamat man tabi. Diyan baga sa Lapu-Lapu. Yaon diyan ang simbahan ni St. Jude. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa satuyang barkada si Papa Jer Bailon. Oy, Papa Jer, dyan sa Daraga, happy birthday. Talaga birthday mo pala ngunyan, Papa Jer. Ay ka, pasimple-simple ka. Pakuya-kuya-kuy kakambitis mo dyan sa bangko, mantang nagkagape. Birthday mo pala ngunyan. Happy birthday, Papa Jer Bailon. Hale po yan sa kuya, pati na po sa bilog na puwersa kan DCGB. Nag-iimbitar man po ang programa Manatingog kan Banwaan. Sige na po. Kadakul baga nag-upload, nagre-react. Natapag-abot sa tingog, minaharali. Ano, nauuyam ka mo. Tabi. Dyan sa mga paraan tabay ta sa Ligaspi. Good morning! Daraga, kumusta man kamo dyan sa Petron Tap Gas Gasul? Sa tuya pong mga barkada dyan, sa tong sponsor, Petron Tap Gas Gasul. Udto na naman, nagluluto, kaipuhan po, Petron Tap Gas Gasul ang kapartner. Anhaloy na pong pinagtitiwalaan kan mga misis nanay ng tahanan. Kay riba-iba sa gabos na oras ng pagluluto, pangudtuhan, pamanggihan, merienda, pamahawan, pati na po sa mga restaurants, bars, hotels, turo-turo, karinderiya, kare-karehan, Petron Tap Gas Gasul. Parte na po kan istorya kang Pilipinas. Ray na aga, Sir Ato Lim.
O dyan man po sa Starbucks sa Gregorian Mall. Sir Ato, good morning dyan. Yung mga nakaantabay man po dyan sa opisina. Maray na aga. Katuwang tadyan sa luwas an sa tuya mga pag-iriba sa news team nanginginutan po dyan ang samong chief reporter Field Commander kumpadreng Jimmy Nasalita. Duman siya sa tercer distrito po nagakonsentrar pero pag may mga darakula pong istorya talagang nakakalakop yan. Maray na aga sa paktoriya ng kagandahan kang DTI Region 5. Madam Bem Berango. Yogun mo ang paktoriya ng kagandahan sa DTI Region 5. Madam Bem Berango. Agdahan na ako dyan sa Starbucks ta. Umamijir bonus na naman kamo yung mga sa gobyerno nasyonal. Abi ni Madam Bem, pakaray nga yan. Good morning, Madam Bem. Diyan sa Saindo, sa hierarchy sa officers and men kan DTI Region 5. Pati naman po sa DTI Provincia nin Albay. Tabe, Nagbukas na lamang sa Starbucks. Dahil pa ko nakaabot duman sa Macau. Haranihunon sa naduman sa boarding house ko, Madam Bem. Dahil pa ko nakakaabot lamang duman sa Macau. Igwa na naman ng Starbucks. Siyempre, si kumpadreng Alarmario, si Pading Jomar, maray na aldaw man tabi dyan sa gabos na taga Premier Distrito, ha? Nadadangog kita dyan sa Tabaco City, asin sa gabos na lugares po kan First District, sa paagikan sa muyang sister FM station, ang 106.9 WGB FM. Maray na aldaw tabi dyan sa Saindo. Dyan sa men and women kang 106.9 WGB FM sa Tabaco City sa pangenot ni Sir Dex Velez. Marhay na aldaw tabi sa Indo dyan gabos. Si Ans Galero, si Joshua Bino dyan sa luwas. Kasabay niya to ang mata ng kalsada sa Manibela, Henry Boy Mata. Sa control technical, yaon dyan, kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Raynaga man po dyan sa mga taga Dap-Dap kan Ligaspi. Sa newsroom, the ever reliable, ang hindi natitinag. Pagabot po sa pagsubaybay kan mga bareta. Yaon dyan, News Director Mar Dela. Nagsusurumada sindakan mga nagbubutuang informasyon lokal, national, international. Siyempre yaon dyan si Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Sa samuya man na social media platform yaon dyan sa internet, Jimos Barrios. Sabi ni Madam Bem na Berango, naglipat na lamang kami sa Rawis. Iyo baga tabi, Madam Bem? Naglipat na lamang kamo sa Rawis. Dai pa ako nakaabot duman sa Macau. Sige tabi. Tapos may Starbucks na naman. Uto na naman sa may boarding house. Sir Ato Lim, maray na aga tabi. Bekenemen. Yan sa Gregorian Mall. Siyempre si Richard, sa good si Trecia Marilitana. Yaon po dyan sa IT, sa Samuya Mana Broadcast Worldwide Netwide. Ako man po sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Sige, yan. May mga dapat kitang
Tukaron na istorya digdi po sa programa sa kuya pong numero 0961-759-0888 Smart yan and 0926015620 sa Globe. At ang aning makapaabot man kamo tabi nin reaksyon na sa siniba pa sa satuyang tingog kan banwaan tabi yan. Sige. Kontak kita kay Sir Cedric Daep tibaad lamang makakuha kita nin oras nagri-ring po. May kinaraman lamang ini mangumusta kita kan sa indan ng ipinaglatag na preparasyon boda mga lakdang ining maski bagaan gobyerno nasyonal na sisibot na mismong si Presidente Bongbong Marcos Jr. and yung NDRRMC is now implementing programs para ma-soften up ining epekto kan sobrang tag-init ining El Nino. Sir Cedric, good morning. CPU po kan DCGB. Maraming na agad tabi, Pio. Opo. Sir, nasisibot maski ang gobyerno nasyonal tabi ining ma-alleviate niya to, kumbaga ma-soften up, kumbaga ang epekto kan El Nino. Digdi sa to sa probinsya ng Albay, ano na po so ipiglatag tang response? May relasyon sa sitwasyon na yan. Go ahead po. Next week, Pio, pizza 5, magkasigo kitang meeting sa Oho. nanganing to karon ining El Nino Southern Oscillation or ENSO Oo. na ipapaliwanag ini sa tuya kan pag-asa. Oo. Tapos ako, mapaliwanag man ako kang mga dapat ang gibuhon, ano ang mga limitation, ano ang potential na impact na pwedeng pamatian ta. Kasi pagkaroon may man kung ano ang pwedeng gibuhon, tinganing mapreventaran iyan habang nag-uuran pa. Mm-hmm. So, next week, Sir Cedric Tabi, Next week. Mm-hmm. Now, agari kung tama ang pag-recall ko, igwa naman yung sitwasyon na kanakaaging mga panahon, igwa na kita ka ito na experiencehan man na El Nino Tabi, Sir Cedric? Dakol na, in fact, may record ako kayan kasi sa maski 60 years na event siyang El Nino, igwa akong record. Opo. So, for the past na years na talagang na-experience ako na, actually, nagpunin, ang record ko rin since 1957, 1958, 63 to 64, 65, 66. Pero sa pinakamakusog talagang namatian ta sa 1982 to 1983. Nagkaigwaman kita katong after kang 1982 to 1983, nag-cool down itong May, nagkaigwa kitang bagyong Rosing, super typhoon. Mm-hmm. Tapos nagkaigwa naman kitang 1986 to 1987, grabe naman sa pagtiyos katukan mga apektadong parauma. Pero kung balikan ko sa 1982 to 1983, nagpatanom kami katong mais na Pebrero, nag-uran-uran pa, nagturobo, so mais na tinanom mo, may Oktubre na ganito, Nobyembre. So very late na duman sa iyang cycle na pagtubo, over. So pag-uran na, so grabe sa panahon ka ito. So mangga digdi sa tuyang din nagbubunga, nagburunga, kaan mangga baga pag 4 months na day pig-uran, minabunga iyan, so mga Carabao mango, so mga bako Indian mango. Okay, Tapos, okay. Gwapo kitang 1992 to 94, 97 to 1998, 2016, nagkaigwa naman kita. Tapos kanyan, probably, kanyan na 2020 to 2024, iyan naman ang posibleng mamatian kanyan na taon. Mm-hmm. Sir, ano ang ang mga rekomendasyones din dyan na naka-ready na, basado duman sa mga experience na nangyari sa naunang bitan mong mga previous El Nino? So, kuya, ang recommendation ko naman, digdilailan, makakamati kita pagkukulang sa tubig. Dapat mo niya na panahon habang nag-uran pa, pakusugon ang sa tuyang pagtanom, tapos pag-ataman, pag-asikaso ka sa tuyang mga hayop, na prepararan iyan, pag-abot kan sa panahon na mamatian ta na silang uran. Napag-i-expect iyan, sabi nga iba kang pag-asa, pwedeng 2 bulan kang mamatian ta dito sa Pilipinas, na dahil man pagsasabi pa kang pag-asa kung anong parte kang Pilipinas ang seriously affected kang El Nino. Kung kita, maapektaran, halimbawa, sabi kang inot, mga August nga September, peak na ngayon kang El Nino, dapat
Antes mag-August, mag-September, naka-harvest na kita. Kaya panahon pa, pwede pa kita magtanom. Tanganing, by the time na may El Nino, igwa na kitang kabuhayan, igwa na kitang savings para sa pagbuhay. Mhm. So, who will act on it? Sa arog ka na rekomendasyon tabi sa lado kan pagtatanom? Ang agriculture offices tabi piyo, tapos ining veterinary office. Tanganing masikaso ninda sa mga pangangaipo sa pagtanom, mga tawan kigiyan, mga farmers, asin mga parataman man kihayop. Mhm. Will they be invited sa pinagsabi mong meeting next week? Over? Sabay-sabay sa napiyo, Mhm. ang aning madangog man nila sa paliwanag. Kapag dito ini nagibo, ano mangyari ka yan? Pagkakaigo kitang famine for lack of food. So anong gigibuhon ta? Mhm. Pwede magkaigo kita rapid na soil degradation na pwedeng susdaga talaga, nagbabaratak na din ang pwedeng tanuman. So dapat antisiparon tayo habang maray pa. Pero after na kayan piyo, igawa mo kitang epekto sa health. Mhm. Go ahead, Dahil please. sa kuryente, pwede man kitang magkaigwang power outage. Ngunyan, ang epekto kayan, pag apektado ang agriculture, may problema kita sa mga pabuhay-buhay, etc., may dropouts kitang may expect kayan, pwedeng out migration. So, pag andaman taman, piyo tabi ining tubig, ining sa tuyang salod, tapos ining dapat pagkaigwa naman kita ki renewable energy. Tangan kung may mga brownouts, di lamang kita magdiklom sa harong. Opo. Naunambitan mo, sir, yung sa tubig. Masabay man sa pagtripo na pinagpaapod nindo next week so mga local water utilities? PO nga natabi ang inimbitaranta, pero sa mga water utilities, siguro pag nagpa-meeting ang mga local government units, sasabay maninda yan. Mhm. Okay. Now, ano ang klasifikasyon tabi nindo ka ini, sir, na forecast na El Nino? Ano po ini calamity tabi in a sense? Pag nagkaigo kita ki El Nino, tapos may reported kitang effect, lalong-lalo na sa farmers, tapos sa health, na mga dahil magbaba sa 30% ang maapektaran na population kaini, pero definitely more than that, papadeclare nga na kitang state of calamity. Dahil ang El Nino tabi piyo, consider iyan na a disaster situation, economic disaster. Okay. So anytime pag na-met na itong threshold na sabi mong 30% na apektado na yung sa agrikultura, sa tubig, ma-recommendar ka mong state of calamity tabi, Sir Cedric? Iyo sabi piyo, tangan ang DRRM fund kang local government units, magamit yan sa pag-responde sa mga ngaipo, kan tubig, sa health, tapos sa mga pananom, sa livestock. Tapos pwede man kita maka-access i fund kali sa luwas na ang gagamitin ta sa pag-declare kang state of calamity based sa report na sa tuyang makukuha hali sa mga cities and municipalities. Ay, opo. Ano sa hiling nindo, sir? Are we not late enough ta mapaapon pa sa nakita ng pagtiripon tabi next week? Over? Actually, sa first meeting takang sa full council meeting sa first quarter, na-take up ta na ini. Kaya lang, ining mas detalyado sa iti-take up po niya na second quarter na supposedly ang preparation kaning El Nino advance sa mga 5 to 8 months. Dahil dapat maglampas dyan. Kaya nasa tama pa makitang panahon tabi piyo. Okay. Na ihapot ko, Sir Cedric, because yung projection ng Pag-asa tabi parang maabot pa ini sa first quarter po kan 2024. Parang long range tabi ining maray, Sir Cedric. Iyo ang pagsasabi kan Pag-asa. Pero pwede tang mamaktian iyan in advance. Pwedeng late kaning year 2023. Later part of the quarter siguro. Mhm. Third and fourth quarter. Plus ito pang epekto kayan sa first quarter kang 2024. Iyo po. Now, may naglalaog sa kuyang memory, may nagpipitik, Sir Cedric. Gari igwakar ka itong naonang bitan, kanakalis na mga panahon, yung El Nino man, nasibot kita sa tubig, yung mga impounding ba? Would you still recommend it, tabi, over? Iyo tabi piyo, lalong-lalo na ngunyan na panahon na pag nagkaigwa kitang epekto kang El Nino, ang mga rain-fed areas tan, mga upland crops, iyan ang primerong maapektaran. Paano sila makapananom kundi sila unless igwas silang hababaw na source kan tubig sa daga na pwede nilang i-extract yan kaya mag-supply ka tubig sa ibabaw. Mhm. Okay, iyan so sa
farmlands, mga crops, so sa sanitasyon nga to, including yung mga sa tubig sa mga harong maiinom, anong rekomendasyon tabi ni Sir Cedric? The same tabi piyo. Pag araw kayo ng situation na kulang na kita kitubig, ini available water na makukuha ta sa irarong pindaga o sa other sources, ang priority ta is domestic consumption. Ibabaliwala kayo na pangangaipon sa agrikultura sa iba pa. Second priority yan. Ang first priority ta, domestic consumption. Yan ang mangyayari. Nako, gari kuan ini man agad. Bako palan basta-basta, and we are taking in consideration na magpa-deklara ng state of calamity if mamit na so criteria, Sir Cedric. Ano po? Pero may advantage man kita piyo. Tamas ka may El Nino sa tuya. Kaya ang albay nawawarang kitubig. Lalo-lalo na sa primer distrito. Ababawon dyan. Ikaw nga na dyan pag free flow na tubig. Okay. So, pwedeng matap iyan tabi. Pwedeng matap mo yan. Kaya po ng local government, magpuon po na magbakal ki water lorry. Tanganing mag-supply ki tubig sa mga residentes na nangangaipo ki para sa domestic consumptions. Lalong-lalo na ining sa pagkonsumo ta sa harong. Maray sa iba, so may kaya ta nakakabakal kan so drinking water nila sa mga refilling stations. Yes, that's the point. That's the point, Sir Cedric po. Ano? Now, nahapot ko one time sa Pag-asa, pag gulping init, minaalis ngaw ning marayan dagat, yung dagat Pasipiko, and ining alis ngaw, ibagaan ng bitamina kan bagyo. Igwan ning nangyayari tabi sa record nido na El Nino, pero buminag yung makusugod, ta nagparainit so sangaw kan dagat, over? Pwede tabi yan. Pero normally sa tuya, ang bagyo nangyayari pagkatapos na nag-cooling na ang El Nino. Pero kung dahil pa nag-cooling ang El Nino, ang mangyayari sa tuya kaayan, habang makusugon ang init, sungaw kang init sa daga. Pag kuminusog ang parasalik sa dagat na may kasabay na moisture, na halangkaw ang humidity, relative humidity, so moisture kang atmosphere, ay mababa sa 80%, maski grada ang init na, pwede kita magkaigwang oran sa paagi kang thunderstorm na may kikilat. Oh, yun. Tama, ano. So, alis ngaw, magsarabatan, so humidity gabos, mixture ng init lipot, thunderstorms tabi, Sir Cedric. Thunderstorm, dahil lang mainit dun sa baba, pero malipot sa itaas, sa atmosphere. Pag-usa ng thunderstorm, piyo, sa panahon kang El Nino, pwede nga kita mag-uran ki yellow. Ang mangyayari kayo, magkakaigos si cumulonimbus clouds, and then, ma-form iyan ki dark cloudiness. Kunyan, pag dayan inuran, magiging severe thunderstorm yan. Pwedeng either na Naputol, Sir Cedric. Maapot kita ta. Igwa kay tuning instance managad, kumpadreng nal, na nag-ura ning parang niebe, yung hailstorm ba? Yan araw ka ng gari description ka, naputol. Sana makalusot yung globe ulit. Kaso bago pang aga, medyo difficile kuan ang globe. Maka-connect yan. Yan. Sige na, okay na. Oho, yan. Naputol kita. Opo. Narumdum ako kay ito, Sir Cedric, napigatara mo na parang pwedeng mag-uran nga ni Kinyebe, yung parang hail, nagbuburot to abagan sa man iba-ibang parte kang Pilipinas man ang God over. Iyo, totoo yan, Pio. Dahil pag nagkagawa kita kasi severe thunderstorm, depende sa kamungkakan sa tuwing atmosphere, temperatura, so on. Pwede kita magkaigwa ki ipo-ipo, pwede kita magkaigwang hailstorm dahil iyan na cumulonimbus clouds pag naging severe thunderstorm yan, pwedeng igwa dyan na chunk of ice na nayaon dyan sa taas. Kundi pag binagsak yan na nagagabat, pwedeng dahil pa siya natunaw, iyon na ito sa magiging hailstorm. So, dahil magdalas ang tao, tatibaan mataram naman, naandang kung kay Sir Cedric Buda dyan sa DCGB, gulping init, pero natangay ito nagkikikilat, nagbabagrat ngayon ng todo. Posible pala yan. Yun ang paliwanag. Okay. Kaya dahil nangangahulugan na pag may drought, dahil na magkakaigwa, lalong-lalo na kita sa Pilipinas, na kita archipelago. Pero naman sa lugar na, bako man archipelago, or harayo ang moisture sa paros na pwedeng umabot sa ground, tanganin magsabatan sa init tapos ulipot, na may moisture, dahil yan posible. Okay, so anything else tabi, Sir Cedric, na gusto mo pang idagdag? We will be listening. Go ahead po. Sa tuya, ang tip ko lalo na ngunyan bagang mainit, stay indoors na kita permi.
Maray so may air conditioning ta, maray ang kamugtakan. Kung dahil air condition, pero may kita sa may shade, tapos magsulog kita kay lightweight na mga bado na light colored clothings dahil ang dark color na mga bado, nag-absorb yan kihit, mainit yan sa lawas ta. Pag inom kinakul na tubig, regularly, puwantang maging malipot ng lawas ta, dahil yan ang pinaka-safe na inomon, bako sa mga drinking kang mga liquors o inipang mga halang ka mga magabat na inomon, tanganing maging mainit sa itong lawas. Tapos, ang pagkaunta mo yan, padiit-diit na, pero more often, bako sa bagsakan patulo sa dakol na pagkaunta, may epekto yan sa tuya, lalong-lalo na kung nasa panahon kita kataginit. Kumbaga timo-timo sa na Sir Cedric, ano po? Padiit-diit na. Pero sa iba Padiit-diit. talagang grabe ang trabaho, talagang mabuelo yan. Opo. Noorin tabi, so ipinagtalaan ni dong meeting next week, anong aldaw po? Pizza 5 tabi piyo sa Gangaros Capital ang meeting ni. Oho, sige. Masubaybay tabi kami, sir. Tanganing makatabang kami na maka-informar sa publiko. Iya tabi piyo. Thank you so much, Sir Cedric. Mabuhay ka mo dyan, tabi. Okay, salamat man. Sige. Thank you so much, mga tugang. Si Dr. Cedric Daep, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Tinawantan na po yan ng prioridad tamas kyan gobyerno nasyonal. Duman baga sa mga bareta na sa tuyang pinagbabasa. Nagsisibot na ang gobyerno nasyonal manungod kayan pinagdirhira na po sa National Disaster Risk Reduction Management Council na mag-aktibar na kan gabos na dapat nagibuhon. Yan po no, si Dr. Cedric Daep. Kumpadre nga, standby lang muna ta mabuelo man kami mo nadigdidan. Ikaan mabuelo pakalis kay ni Oras Pilipinas 9:33. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Tara na, sabay ka na. Tara na. Saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alala nang huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shannon. Yes, Shannon Mall. Yes, Shannon. Yes, Shannon Mall. Yes, Shannon. Yes, Shannon. Para
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghilan yugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa
DOH. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugod magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, hasik at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit ang gwapo mo kasi? Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
Nailing mo nang padi, pig-play mo sana ito. Nagpapara ini o, bumidaba sa bangko ko. Naulso sa bangko ko. Alang yung buhay to. Ang nagtake sa to sana, nagdalang sa to, si Madam Bem sana, buda si Sian di kan ligaw, iyo sana iyan. Paano man daw adi, pagtingog kan banwaan na wara baranging papartisipa. Si Madam Bem sa nang Birango, buda si Sian di kan ligaw. Iyo sa nang iyaon diyan. Sige, 14 na, bago makabot ang alas 10. Compadre Al, thanks for waiting. Go ahead na, good morning. Thank you, Padi. Good morning. Na mamatian naman ngunyan kan Albay Public Market ang maluyang benta dahil sa mga illegal na paratyenda. Oh. Sa may area kan tula-tula palalaog sa may parte kan mauyod. Yan ang nagrangay na gustong ipaabot kan ibang mga paratyenda sa Kaaraman kan gobyerno lokal, lalo na ang task force kaayusan. Oho. Dahil haluin ng issue ini, pagang Albay Public Market, ginibo ini kan syudad para digdi na sana magsaraon sa mga taga-Albay District, asin sa ibang mga taga-southern part kan Legazpi. Lalo-lalo na kung bandang hapon na bago sinda mag-uruli-ali sa trabaho, may benta man lamang ining mga taga-Albay Public Market. Alagad ngunyan na reparo na dahil may mga paratyenda na nakakabuelo na naman sa may area kan tula-tula sa may kandabaga palalaog sa barangay Mauyod. Yaw na kompleto na, may mga tinda ng sira, gulayon, mga pangrikado, asin iba pa, lalo na pagkahapon. Kaya apektadong maray na ang mga haloy naman ng mga paratyenda digdi sa Albay Public Market. Kaya yan ang giraray nindang pangapudan sa gobyerno lokal, lalo na sa task force kaayusan, na ayuson ang sitwasyon na ini dahil namamatian naman nindaan kalugian na medyo maluya ang bintahan, lalo pag-araw kaning oras sabay kang tingog kan banuan, medyo maluya. Langya ka. Masabay ka pa man, lastik ka hunta ka dyan. Ay kinamay kaso mga taga-Albay Public Market. Maluya, nakamonitor sinta sa imo. Gusto ko nang radyo dyan sa may hampang di kasag. Oy, sa hampang ni kasag. Dahil sa nag-edse mo nag-text. Gusto ko ng radyo, nakamonitor sa imo. Kaya may dagdag man naman sa nag-chat sa imo na listener na yan sa Tingog Kambanwaan. Sabi nga ni Sir Tony Reyes, baga, si Tony, kan pinag-play ni Pading Nalso, ikaw ba nga si Pio da Fernandez? Sabi niya, very much agree. Pugi na lang yan. Sige. Si Tony pala, nagadang magmahal. Oho. Okay, Made. Yung yan na informasyon na sa Albay Public Market. Alarmario, thank you. Thank you so much, compadre nga. Listanbay mo na tabian sa ta. We'll try to call nganing may continuity kita. Igwaning konha. Si Sir Andy na Marbella, manungod sa concern na yan tabi, mga paratienda sa luwas kan public market kan Legazpi, maging sa Albay, buda sa Legazpi, sa sentro. Tanganing mga konta yan, maipaabot ang concern kung ano ang pwedeng maitabang ta sa publiko. Manungod sa bagay na iyan, as maray na itong aksyon agad tayo at kung tawan tayo hindi kakandigong aksyon. Sir Andy, good morning. Si Pio po kan DCGB. We're on air sa Tingog kan Banwaan Tabe. Hello. Yes po. Opo. Yes sir, maraming aga. Opo, thanks for taking our call. Sir, napaapod kami may report si Compadring Al na Armario sa muyang pag-iriba sa luwas. Yung mga paratyenda outside of Albay Market and Legazpi City Supermarket. Ano pang sistema kan Sir Andy? Nasa jurisdiction po nindo yan, over? Opo, tabi, sir. Opo.
So parang may claymore sa mga paratyenda sa laog man kang market na baka ma-check man iyan sa may tulad-tulad and iba pang mga lugar. So mga nagtitienda man dyan na nakakakompetensya na kan mga nasa laog kan market, tabi, over? Yes po. Okay tabi, Sir Pio, para po tabi malinawan, po. Iyan tabi baga, may ordinance po kita kaya Opo. Hindi po sa Legazpi, lalong-lalo na po sa mga saodan, especially din sa Legazpi and din sa Albay Public Market. Nagabos po bagang mga produkto dyan sa loob po kang market. Dapat po, luluwas po, lalo po kung nasa 3 meters to 5 meters po baga ay pagluwas iyan. Tapos ang primero po, ang inot po dyan, may mga paratyenda dyan na may mga pwesto. Sabi kita na nga ni po baga, daw po sa iba na managaluwa, so iba lubod iyo. Kaya siguro aldaw tatabi ang Sir Pio, kan sarong aldaw tabi, i-clearing ka po ining digdi sa may maligaya. Oo. Grabe po, sa bukod po duman sa bawal na sinda, nagkukos pa po traffic. And then po ining mauyod, yan. sa mga parasira po sabi, nakakompiskate kita dyan, or less po, mga pirang kilo po, turnover ka sa police, then diretso po duman sa city jail. So, ang pag-aali, Mr. Pio, iyo po kami po ang dakula o na nagkakaigwa ki problema. This naman po yan minabultan. Then po, pag di balikan iyon naman tabi ang pag-ali ninda. Kaya po baga minsan nag-aapod ang barangay na sabi ko magpatabang na lang kami na sinda na po mismo sa nasasakupan po nindang lugar. Yan, tama. Opo anong nangyari, Sir Andy, cat and mouse ang sitwasyon, ang laban nindo tabi diyan. Ano po? Opo, kami po ang pigbabantayan ninda. Bako na kami ang nagbabantay sa inda. Baliktad na ka muna. Alagi ang buhay ta. Ayun ang idol ko. Pero po dahil nag-PR ka yan. Minsan nag-relidaan, abo ko naman po baga kwaon, taping puhunan ninda. Totoo. Makantayan naman sa mga eskinita. Then, pag-ali po mabarali ka naman yan. Minsan, iikutan durulaga naman. Ay, Kaya po minsan, may nagsakaurulang sira sa tinampo. Dahil po dyan. Nako. Well, anyway, susustiniran ta, Sir Andy, maski araw kan, po? Opo, sustunuran pa po yan. Then, Sir Pio tati, ipapaabot ko po siguro dakulaon na bagay po kamo nakatabang sa mo, dakulo naghihinan nyo. Gabos po na iagyan ning barangay. Hindi po sa sentro, ang po, DCGB. Ang mga radyo ninda. Nasana naman po tati, sabi ko, ko na po sa inda, 5,000 po ang multa takaiyan. Aning mga sira, mga manok diyan na directly sa gilid kan tinampo. So dakulaon pong bagay iyan, na dai po ninda yan, makupo ako tulos na pangmulta. Po, kung dai pa po ninda yan within 3 days, isusuman po Sindakan City Court. Kaya po tabi baga, pwede man sila maghanap po, iikot ninda po. Dahil sila magtalipa pa. Iyan, tama. Iyan po ang ko. Kasi po, nakaharang na sa mga parasaod po, na nakakalaog sa market. Minsan po, mga 15, 20, yaw na po naka-stay, di nasasara na nila. Dahil maduman sa saudan, talos, parehas man sana, papamasay pa sinda, dahil na sinda malakaw. Kaya, sabi ko nga sa sainda tadi, Sir Pio, taaram ko po, dakula na bagay ka mo sa sakuya, lalo po kung naugmaw na kung nag-aapod ka mo, dyan po, nakakatabang na ka mo sa samoyang kampanya digdi sa kalimigan po. Pabutang man tabi isinda pagparadara ko, kung kapig, puhulugan, hindayan ata, pigpa 5-6, or pigpupuhunan. Kasi siyempre po, ni man yan, ang ordinansa ta po baga, i-turnover sa police, then dadaron po sa pati po sa mga sundang, kasarabay dyan, kiluhan, na nakukumpiskate po. Okay, the problem is kung dai pa sinda makabayad mapagal ang paghanap mo niya ng sentabo, Sir Andy, makasuhan pa sila sindang dukit sa korte. Opo, David, ang po baga tabi, Sir Pio, national ng police clearance, ang NBI, paano po kung mag-abroad man sila makuasindakan mga aki nindang nagasunsunan. So dahil sila madadara, tabay hit nga po ang pangaran ninda. Kaya, kaya sana naman tabi, maano ko sa nagdadamog tabi, na bako na po ini karaw-karaw po, dakulao na po ang kalugian kang public market na po.
Iyan. Dapat nga ni itong protehiran so mga yaon diyan sa public market tasinda so nagbabayad nin buwis. Iyo po tabi. O pa tabi pa lang Sir Pio, idagdag ko pig-invite ko tabi iyan na mga illegal vendor sa mga first vendor baga tabi. Pig-invite ko sinda na magduman sinda sa public market. Ampo. So, pig-invite ko po sinda sa public market. Tapos po sa public market po, tapos sa Albay and Legazpi po. Yes. So, pwede sinda po duman sa mga stalls na bakante, magplasada po, dahil sinda magudwe. Iyan, plasada lamang, plasada. Tapos po, makatabang man kita ta. Pag na-displace po baga, kaya po, tatawan tayong kimaray na man hinda, ta naging waman. So, abo po gusto ninda, pag para kurumpis kahon. Abo taman nga ni po kayan. Sana naman tabi, maano sinda kung nagdadangog ka mo, sabi ko, uni po pagkakataon nindo sa DCGB ay Sir Pio. Tatabangan ka mo duman, nakulong po ang nakatinggang mga duman na magamit lamang, at least po malinig lamang pag-ilingon. Okay. Uyuma sana Sir Andy, and by the way, salamat duman sa pag-prosesyon baga nahal iniduso kunyan Mario. So nagkawil-kawil na wire duman sa may Balintawak Street. Ano po? Ay, po, tabi, may mga concern tabi, sir. Tapos igwa pa ng saro, digdi sa may Dole Region 5 baga tabi, ining palaog digdi sa may sudig di ba sa Dole Region 5 sa paglaog mo sa may building ni Don Caloy Loria bagang bago. Yeah. Then direksyon mo pasiring ka na sa Capitol baga mawala ka na natumbok mo na sa Robinson. Iyan ang bago naman pagpaliliko. Igwa na naman din yung dangling wire. Titamaan naman ang mga motor tabi mo na kotse auto tabi. Eksakto nang sa payo mo na sa windshield. Ay, umpo. Sir Pio tabi, umpo. Salamat tabi. Pakatapos tabi kang team ka sa Legazpi Hospital. Nagpaano man po. Sabay ko na po ini kung pwede man siya na. Nag-approve man po si Dr. Galan, si Michael, so sa Legazpi City Hospital, na nagpa-install po si Dakis another 10 po baga so sabi niya nga ni dakulaon niya ni Sir Anding tabang sa mga patient lalong-lalo na po baga may nagadang-adang na naman baga kitang sa alert na naman kita, so dakulaon niya ini nagatabangan na mga pasyente ka na yung triads tabi? Ampo, triads po. Kaya sa nakulaon po ang pakali tabi Sir Pio, ko po iyan. Opo, oo. Duman yan sa kwan. Duman yan sa may Dole Region 5 baga, sa may Robinsons area pag liko mo diyan baga tabi. Ampo tabi Sir Pio ko piya. Tapi banga ko so walo ko. Apat-apat sinda. Okay, sige. Sir Andy, salamat din maray tabi sa pag-aksyon mo da oras. Salamat din maray. Mabuhay ka mo dyan. Mabuhay ka po. Likewise dati, Sir Pio. Thank you so much. Si Sir Andy Marbella, kan Task Force Kalinigan para sa aksyon sa mga concerns na yan sa satuyang palibot. Ands, ikaw ang masunod, priority ka, pakalis kan hanap buhay dispes baret ang alas 10. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love now moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life!
Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kita mang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Araw kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang saing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Green Legazpi City sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pio, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigtaong sesyon kan sarong digital advocacy group sa gobyerno na ibabaan na sa barangay ang pagpaparehistro kan SIM cards. Katuyuan kay ni na makatabang sa pagpaparekas kan registration asin matawan in convenienteng access ang publiko tanganing mainganyar ang pagpaparehistro lalo na ang mga nasa vulnerable sector. Sigon kay Ronald Gustilo, National Campaigner kan Digital Pinoys, midbid ang kadap official kan barangay sa indang nasasakupan mantang daina kaipuhan magbiyahin harayo pa para sa na magparehistro. Katakod kay ni ipig-inganyara ni Gustilo ang Department of Information and Communication Technology o DICT na makipagkoordinar sa Department of Interior and Local Government o DILG para digdi. Dugang pa ni Gustilo na dai na magiging problema ang kawaaranin ID para sa magpaparehistro dahil maski ang barangay pwede nang magpaluwas ng ID para gamiton sa validation kan SIM registration. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid, sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Alaxan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ehersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon hasik at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon
Joseph Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorphenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa programa, they can call me Papa Ping. Pagkatapos kang programa, you can call me anytime. Lol. Ang number... Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Para kang demonyo. Para Yosef. Sige, tabi. Ay, tigalat ka duman. Say na naman. Tapit sa uno, mapunaan Burubangging Beer Plaza. Arayoon. Dumada sa reperto. Ang sabi ni Chief Ramir, agdon tayo si Manny Boy. Dumanay kita mapaga. Paglaog mo ngayong alas 2, pasiriring na kita dito. Good. Laban. Kondisyon na ini Indimar. Kuha na. All clear na. The best. Diyan sa airport ang laban. Sa parking area. Mayo no. Shh, Hans. Uy. Yaong ka pa. Maiba ka man. Pwede. Pagluwas naman, ma-interview na ako diretso naman. Pwede, pero dipindi. Ay, sige, Hans. Good morning. Go ahead na. Thanks for waiting. Anyway, good morning, Sir Pio. Good morning man sa mga paraantapay. Sa mga dagdag man yatong impormasyon, kung talagang grabe ang init sa mga classroom, ngunyan na panahon kan summer, pigain ganyar ngunyan kan DepEd Schools Division of Albay sa pangenot ni Superintendent Nene Merioles at mga school heads na mag-implementar na nin localized suspension nin in-person classes sa gabos ng mga pampubliko asin pribadong eskwelahan. Aba? Iniingo niya na Sir Pio ang nagluluwas sa pagkikipag-uron kan DCGB sa DepEd Albay Division na DRR o kaya Disaster Risk Reduction na Officer Mr. Alvin Cruz kung sa igon sa iya pagsusunod na rin dango niyan na ipinalawas na DepEd Memorandum number 2023 -007 o ining may title na Guidelines on the Cancellation or Suspension of Classes and the Works in Schools kung in kaso man daw igwan ni na power interruption, other calamities as in ibaba. Sigun kaya sa pahayag kan nasambitan ng opisyal, talagang delikado kung talagang ipupush ang mga in-person classes sa mga lugar o mga eskwelahan na talagang exposed na maray sa init, lalo na ining mga eskwelahan na harani sa mga warang kahoy asin wara ni tamang ventilasyon. Kung kaya ini man ang naging desisyon kan DepEd Albay na sunod doon ang siring na DepEd Memorandum ikan sa sentang sentral na opisina. Ans, ikuan taning maraya i-clear tang todo, pwedeng mag-cancelar nin klase o pig-recommender na mag-cancelar nin klase. Oo, in person, pero dapat kung makondusir ka ang araw ka na bagay sa PU, dapat mag-adaptar ki modular learning. Ayan, paghun ako itong sugari baga sobrang uran, cancel ang klase. Ini sobrang init, cancel man ang klase. Bako pala na no. Yun, so harampangan sana, kumbaga sa lamesa, daing unang harampangan. Duman mo na sa room, kanya-kanya ngo na. Tama, sige. Pero segundo man sa nakurot ng opisyal Sir Pio, bako, dahil hindi nangangahulugan na tamili modular learning, pwede na mag-arap sila mga estudyante. Yan. Dapat magpadagos man daw gara kan distance learning, ta normal man gara dalagan ang pag-eskwela, pero ito lang, in person, tahabo nindang mangyari na may mga estudyante, mga teaching and non-teaching personnel na mairito dahilan sa sobrang init nyo niyan, lalo na sa probinsya kan Albay. And saro pa sa pagdumdum tabi Sir Pio, kan DepEd Albay, kung in kaso man daw na well-ventilated man ang sarong classroom, kaya man kondusir ang in-person classes, pwede man na magsulog man sana ng komportable, pero dissenting bado, and magsulog man kaya rin ID. Okay. Sisay an igoning poder na magdeklara o dahil nang nakita nin in-person classes and for how many days? Kisa ina i-render kwenta tabi over? Sa mga
school heads na yan, Sir Pio. Aso mga prinsipala. Oo. Ayan, sa mga prinsipal, buda prinsipala na. Yun. Okay, sige. So, iyan, ang rason daw kaya ining memorandum na ini gikan sa sentral na opisina yung tangani na makonsiderar man ang sitwasyon kan mga estudyante, mga eskwelahan and mairayo sa posibleng health risk kining halangkaw na temperatura na namamatian dito sa tuyang kapalibutan. Sige. At tabi sa PU ang informasyon, ang Galero, DCGB. Salamat sa istorya hali diyan sa luwas. Yan masu sa Albay Albay SDO. Pareho man kaso itong susaro Angel and Tres so sa mga bado ito sa pagbado. Yan SDO na supag na suulog ni mga bado na komportable pero nanunungod man sa pagturo bak itong matibak ka diyan sus Mario Josep na nagtitits ka nagtuturo ka nakatibak ka ta mainiton. Mario Josep sige tabi iyo na napigapod tabi kompadre narurumduman ko ka itong mga panahon. Several years ago, nagigest na magadig si Sir Nong Rangasa. Narumduman mo pa di? Si Sir Nong Rangasa, pig-interview ta, paminsan guesting di. We must be prepared. Tamaabot ang panahon, arog na kainian sa tuyang mga hahampangon. So pig-apod ba ka ito panahon ka ito ni now Congressman Joey, ka itong Governor pa baga siya? Puga-puga so pagpapasabot ta ka ito kan sa climate change? Adaptation. Iyon na ini. Tabi, ang sa tuyang na-experiensyahan mo niyan. Ma-adaptar na po kita, ha? Dahil lamang nagkasarala yan sa now Congressman, dating Governor Joey, now Congressman kan 2nd District, kan Albay, buda sara Nong Narangasa. O yan na po baga. Kaito, dahil kita nakakabati ning araw ka na bareta na, sige na, pwede na kamong magsuspender kang klase in person. Subiyo nga ni, nainot na. Modular na sinda, distance learning na sinda. Dahil kaan ka itong mga panahon, maski summer. O ngunyan, iyo na po ini, supruebas, kan piga para istoremi ka ito, panahon pa. Yaon pa ka ito nga ni si Tata Danteng Marabilya sa tuya, pading naldano. Iyo na piga para istoryahan mi ka ito. Pati naranong naranggasan, nara Governor Joey ka ito. O yun na bagaan, we are now adapting because of the situation. Sige, si Chief Jimmy, si Compadring Jim, good morning pa de. Salamat tabi pa de, marinaga sa mga parantaba, tignan ko si MJ. Magunan Deputy Superintendent yan sa Albay, nini ang napilihan nga. Nakuang ko lang ito, parang gari arog kaan tabi Compadring Jimmy. Si Baby Boy. Oh, so sa depend nini. Lang ya ka pa niya. Yes, sir. Dahil itong baby girl, si News Director Emeritus ito, so naggagamit kang terminolohiyang yan. What's that, baby girl? So instruksyon naman sa ko bagapa de apira kan isinalbar kanya bako. Sinalbar ko siya. Yung baga sa ibang nasyon pati. Ngunyan. Taan na. So instruksyon sa ko naman kan sarong aldaw bago ko magprograma. Paito naman mangya si Jimmy. Paito naman mangya. What's that, baby girl? Baka kung kuminorlog sa turak? Pinarisibi na tabi pa din dyan sa Kapitolyo. Oh. Ang pagdalawigan, ang surat, resolusyon, di kan dikdisan ko na ang bahan kan ginabatan kasuhapon. Ikaagad ang intervention na sininvestigasyon sa mga nadidiscovering violation kan lokal na gobyerno kan ginabatan nung sa quarry operation sa Mayon Unit. Public safety and concern kan mga opisyalis lokal digdi sa ginabatan kun dahil mariregulate ang massive quarry at bigaditan ninda na. So mga nangyari digding inot plus plan na sinibapada kung lang kakapiktaran kaya gusto ninda na masusok so tama na pasistema dyan sa pagkakukwari. Sa na kayo ni Anisio naiguanin na si Cindy disorder pero dahil man nasusunod nag-igwa man girarayunin na mga
operasyon, nagluluwas raman girarayan mga trucks kana mga quarry operators na iguan insist in this disorder. Pag-confirma rin nakagingal daw ni Mayor Gino Garcia, iguang permit digdi, rekomendado na kan MGB, DPWH, itong kinuha rin ng pundasyon, haran sa pundasyon kan digi, Oo. ibinalik sa mga kinupkot ninda. Totoo man ang na ibinalik, dinocument, pagkatapos kinuruaman giyaray, so binaralik na itinrabo ng mga aggregate. Yan. Kumpadring Jimmy, I'll cut you short, Chief Jim, ano? Igwa pa ano ni nakareparo ka na ang penalidad kayang bayadan kan mga nagkakwari. Kaya dapat pangapudan ipapaabot nga ni sa sanggunian langkawan ang penalidad. Taday natatakot. Kaya kan dilensya kan mga nagkakwari. May maximum, may minimum. Ang minimum 5,000, maximum 50,000. Kaya. Sensilyo man sa tayo na Yes, totoo kumpadring Jimmy. Kaya tama itong susatuyang mga nakakaulay dyan sa luwas. One of these days, ipaabot tayo ni sa sanggunian mananggad. Either sa Committee on Environment, sa laws, kay kinatawan Mel Abadesa o sa Vice Governor mismo. Pwedeng langkawan niyan iulukan sana kan nagkakaperang mga nagbabalyar kan kwari. Kaya nindang bayadan. Oo, pwedeng magpara-violate. Basta may babayad sinda. Okay lang. Yan distrosado sa bulkan. Yan. So, public safety, public concern, kan lokal na gobyerno digdi. And mismong si Engineer Richard Moet, kan DPWH, kana istorya niya to, as ni pinagdangog niya to, so intervistang nagkukonfirmar, na-intervista niya to kay Kagawad July Tingson, nagkukonfirmar na so tinabunan o kinuwari, rinikomendar kan DPWH na ibinalik, kinutkot giraray, nagiulok si Engineer Richard Moet sa pangyaring ini, dahil naman ngayon kasiguruhan na establipan pundasyon kan diki, tapi para kurugay na. Yan. So, ngunyan, basado digdi sa kay Kagawad July Tingson, nagkakanig usa na mag-take action digdi, take action kan sangguniang bayan, nagkakanig usa na talagang maghagad sinda dyan na poder sa sanggunian panlalawigan. Dahil sa limitado man ang poder, digdi kan sangguniang bayan, imagine kan lokal na gobyerno. Basta establisado na ninda, naigwa man ang ganin mga reklamo, gikan sa barangay, sinigwanin na mga violasyon, and nasa sainda na ang bula sa sangguniang panlalawigan na tabi pa din. Sige. Anytime na isumunda sinda digdi sa sangguniang bayan, imbitahan sinda dyan sa sangguniang panlalawigan, very willing sinda na mag-aparecer, ipresentaraan sa indang mga na-document na mga evidensyas gikan sa pamitisan kan bulkang mayon. Yan, sige. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, this is Jimmy John. Salamat Chief Jim, kumpadreng Jimmy sa istorya hali sa luwas papiyawan taning diit yan. The problem is ang penalidad wala sisiyo sa mga nagbabalgar naan kan provisiones kan pagkwari digdi sa albay. Kaya may kahagadan dyan, there's a claimor na i-revisit kan lawmakers niya to digdi sa probinsya ning Albay an pagkonsiderar na ilang kaunin maray ang penalidad. Taan dilen siya nida kumpadring nal sa kwari, katiting sa na yan ako na yan, tigbabayadan nindang multa. Grabe ang tubo ninda kumpara sa multa, kaya sige lang, fight siya ng fight sinda, kaya tangayang bayadanan. The problem is, nakukompromise yung ating environment and yung safety kan mga nakapalibot sa quarry area. Yan, ipapaabot ta yan mga noarin soonest dyan sa sangguniang palalawigan, baka makahuron taman si Vice Governor Glenda Ong Bungaw. So tropa, makisuyo kita kung pwede tang makontak si Vice Governor Glenda Bungaw manungod sa siring na bagay dyan sa sangguniang palalawigan. Bansaaga or one of these days tabi. Next week, tamang-tama, may session. May paabot tayan. Or baka sa aga, makakuha kita kay Madam Vice Governor Glenda. Kung si Saiso chairperson dyan sa environment, dyan sa sanggunian panlalawigan. Balido ang kahagadan kan mga nakakahuro niya to dyan, especially itong sa mga nasa construction sector, iyon na nga niyan. Kung gusto nga yung mas bakpakusog pa ang pag-iksihir kan regulasyones, langkawan ang penalidad
dapat hampangon kan mga nagababalgar na ang kangkwari kung mapupwede milyones siguro pa rin dadano nganing magkatarako talaga and magkaigwa nin ngipon anlay and saro pa may i-follow up ngani kita dyan man sa DNR sa Mines and Geosciences Bureau itong so reklamo man dyan sa sarong barangay itong so sa inabatan man pinungpong so kwari ata nag-stockpile gari pinungpong so natural rivers dyan sa sarong lugar dyan sa ginubatan naapektaran man sa ibang mga nagkakwari sa ibaba. Yan, igwanin na ipinaabot ka andyan na reklamo man sa DNR and daay pa kita nakakadangog nin igwa lamang nin aksyon o kung ano ang final na desisyon ka na ma-abate kung baga mahali itong so nagbugtak na yan dyan ng abat sa sarong river body of river dyan na igunin mga nagkakwari na nakaka-affectar duman in violation man sa nagkakabirang existing laws and regulations digdi po sa satuyang palibot ha. Yan, so inabatan baga itong so natural flow kang river, kang streams, yan, nabawal iyan tabi without the necessary permit granted for by mga ahensyas di gobyerno. Ano po? Tingog Kanbanwaan. Maray na aga tabi isa mo Migong King Rehinaldo. Adyan kay Madam Rose dyan sa Kamalig kay Madam Rose Graheda buda sa familia. Good morning tabi dyan sa Indo. Sa pangarang kan na bilog na puwersa po kang DCGB, salamat kan sa ido pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan